orèng binè' mustahadhah sè lako kalowar dârâ, atabâ orèng binè' sè bhecek, sè cercer, sè lako kalowar madhi atabâ wadi, atabâ kalowar aèng ca'èpon sampèyan nèka yang tidak bisa dibersihkan. Maksudnya ta' bisa dibersihkan. Ko' ketika akèla tadâ' sè ngabuwi sasoladan, bersèna ghellâ'. Maka nèka wajib sompet. Kecuali sè ollè ta' nyompet. Bahkan nèka wajib, mon sèttonga nèka wajib. Sè wajib ta' nyompet nèka mon sèyangnga bulân Ramadan. Lah, sèttonga ollè ta' nyompet nèka, apabila mon èsompet nèka masakè', maksudnya musakkat, nah, maso' ka musakkat. Masakè', iyâ bânnè masakè' ka farji karena èsompet. Mon yang jelas farji nèka mon eri'-beri'i bhârâng, bânnè pas sakè', nah, ghun las-malas, nah, rasa tidak nyaman. Sè karep masakè' kowa, apabila farji ghellâ' mon èsompet nèka pas makè ètabu', atau mapanas kolè', atau masakè' dâdâ dan sakè'-sakè' sè laèn, maka nèka tidak apa-apa walaupun tidak nyompet. Carana kadhi ponapa? Carana ngangghuy katho' sè serrep sè sakèrana sè rampè duwâ', jhâina katho' sè è bâbâ ka'dissa' sè rampè duwâ', sè lerros bân farji, kassa' napet ka farji. Napet, narèk nama ka attas. Lah, mon terlalu banyaknya air, pakai pembalut sè tèpès, sè ka'dinto kan. Ghulâ pon li-bâliyân. Sè malaèn adhâllu sè menerangkan bahwa sè èamri, sè èkakarep dâri akatho' atau pembalut itu, atau sompet bânnè karena kaangghuy ghâbây dâ-taraddhâna najis, tetapi kaangghuy masakonè' kalowarra najis è dâlem solat.